쌍둥이 딸 아이의 엄마이자 능력 있는 남편의 와이프. Jeg er så heldig. Jeg ved du godt, ikke? 영화의 주인공 안느 역시 멋지고 정의로운 변호사입니다. Det første stykke var kaninhullet som en tunnel. 평화로운 가정, 남부러울 게 없는 그녀에게 이 모든 걸 뒤집어버릴 불청객이 한 명 찾아오는데 Hej. 바로 남편 피터와 전 부인 사이에 있던 큰아들 구스타브. 소년원에 있다가 막 출소해 집에 들어왔죠. 이왕 한 집에 살게 된 거 어색함을 풀고 다정하게 다가가려 노력하는 안느. Undskyld, jeg troede slet ikke, du var hjemme. Jeg skulle bare lige ned med nogle af dine ting. Og så... 하지만 반항적인 구스타브는 영 이 집에 적응을 못하고 있죠. Du är inte myndig. Och så länge du inte är det så är det mamma som bestämmer vad som är... 어느 날 집이 도둑맞은 날이 있었습니다. 귀중품들, 비싼 액세서리들이 다 사라진 상황. Godt. Ja, vi ses. 범인은 의외로 쉽게 찾을 수 있었는데 바로 구스타브였죠. 청소년 담당 변호사답게 안느는 Og så fandt jeg den i dag i vaskerummet. I dine bukser, fordi jeg ville vaske. Har du varit nere och rotat bland mina saker? Driver du med mig eller? 능수능란하게 이 소년의 도둑질을 짚어냈고 덮어주며 Men det kræver, at du melder dig ind i familien og tager dig sammen. Men det ved jeg ikke, om du kan. 앞으로 이 소년의 행동 변화를 이끌어냅니다. 동생들과도 잘 어울리는 모습, 전과 같은 평화로운 일상으로 돌아온 것 같은데요. 그러던 어느 날 밤 Hej. 구스타브는 친구 한 명을 데려옵니다. Där är Amanda. Hej. Eller vi har bare været lidt rundt omkring. 불편한 티 안 내고 안느는 온화한 미소와 함께 친구를 반기며 좋은 시간을 보내라며 내버려 두는데 몇 분이 지나자 저쪽에선 이상한 소리가 흘러나옵니다. 이 지속적이고 강조되는 소리는 안느의 심기를 제대로 건드렸고 방으로 간 그녀는 전신 거울 앞에서 본인을 지그시 바라보기 시작합니다. Den kan du skrive i weekend. Den kan jag inte skriva i weekenden för. 남편과의 시간을 보내고 싶어 하지만 쉽지 않아 보이죠. 외로운 안느는 구스타브와 시간을 자주 보내면 보낼수록 더 외로움을 느꼈고 밤엔 도란도란 이야기도 나누며 친구 없는 둘의 공통점도 발견하고 술집에서도 함께 시간을 보내는 등 Hvordan går det med Amanda? 점점 구스타브에게 다른 감정을 갖기 Hon 시작합니다. heter Amanda. Vi ses derhjemme. 이젠 그의 별거 아닌 눈빛, 터치에도 안느의 온 신경은 곤두서며 이 짜릿한 감정에 밤잠을 설치던 어느 날 그녀는 구스타브의 방으로 찾아갑니다. 아무 말 없이 서로를 바라보던 중 이불 속으로 들어간 그녀의 손. 절대 밝혀져서는 안 될 은밀한 관계를 맺게 된 둘은 겉으론 아닌 척하지만 끝없이 서로를 갈망했고 과감해지기 시작하네요. 서로의 욕망에 휩쓸리던 어느 날 집에서 대가족 모임이 있던 날 Ikke nu. 둘의 모습을 안느의 동생이 목격합니다. Hvorfor? Hvorfor tror du? 충격적인 언니의 불륜 현장을 목격한 동생은 그대로 자리를 뜨고 Hvad er det, du laver? Hvad? Det er ikke noget. 발각된 안느는 이제서야 현실을 깨닫기 시작하죠. Vi skal ikke snakke sammen. 갑자기 달라진 그녀의 태도에 이해를 못하는 구스타브. Hej, vad är det som händer? Du skal lade mig være. 둘만의 비밀은 무덤까지 가야 한다며 Jeg har jo hele tiden vidst, at det skulle stoppe på et tidspunkt. 일방적으로 통보를 해버리지만 Og det er 아무 일도 없었던 것처럼 끊어버리기엔 구스타브가 꽤 멀리 와버린 것 같습니다. Jag funderar på att åka upp till stugan ett par dagar med Gustav. Jag tror att det skulle vara bra för oss. Få vara tillsammans, bara han och jag. 괜히 이상한 말이라도 하지 않을까 불안하긴 하지만 별 수 없이 보내주곤 안느는 목격자 동생에게 찾아가 godt lige snakke. 자초지종을 설명하려 하지만 Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til. Skal du til at græde nu? 역시 이건 어떤 말로도 납득이 안 될 사건이었습니다. Det er slut. Og det skete bare. Jeg vil ikke høre om det, og jeg vil gerne have, du skrider. 부디 소문만 안 나길 바라는 가운데 며칠이 지나더니 예상보다 일찍 돌아온 피터. Hej ni två. Skulle ikke være væk i en hel uge? Jo, men jag saknar er så mycket. Hvor er Gustav? Han skulle väga lite. 밤이 깊어간 거실에선 Sätt dig. 피터가 각 잡고 아내를 부르죠. 불안함이 엄습해오고 Jag pratar med Gustav. Att ni två.
제발 그것만이 아니길 바라지만 Att du har haft en relation med min son. 네, 결국 구스타브는 아버지에게 말했었습니다. Det tror du vel ikke på? Varför skulle han berätta det för mig om det inte var sant? Synes du ikke, det er indlysende? Opmærksomhed derfor. 어찌해야 할지를 고민하던 안느 일단 발뺌하기로 결심합니다. Hvorfor skulle jeg ville have et forhold til din søn? Han har berättat detaljer för mig om er två saker som han omöjligtvis skulle kunna hitta på. 두 눈 동그랗게 뜨고 오히려 더 어이없어하고 분노하는 열연을 펼치는 그녀. Snälla, kan du sluta med det här? Kan du inte ta och lugna ner dig lite grann? 아무래도 말썽만 쳐온 아들이 말한 것보단 따뜻하고 정의로운 아내의 말이 더 신빙성 있게 들릴 겁니다. Dreng, du overhovedet ikke kender end på den kvinde, der har født dine børn. Jag vet inte vad jag ska tro! Prøv at spørge din søn, hvem det var, der brød ind i vores hus og stjal vores ting. 도둑질을 언급하며 아들에 대한 평판을 바닥으로 떨어뜨리죠. For jeres skyld. Du aner ikke, hvordan mennesker fungerer. Han vil have dig til at vælge mig fra, så han kan få dig for sig selv. 피터는 아내의 말을 믿기로 합니다. Det du anklagar henne för, det är väldigt, väldigt allvarligt. Och hur arg man än är så kan man inte bara hitta på något sånt. Det går bara inte. Men alltså... Pappa, jag har inte ljugit. 제시할 증거는 또 하필 없는 구스타브는 그저 답답하고 Gustav, 억울해만 하는데 Hvorfor gør du det? Du vet exakt varför jag gör det. 무서울 정도로 태세 전환을 시키는 안느의 표정과 태도가 돋보이는 장면입니다. vi är en familj, Gustav. Och i en familj så måste man kunna lita på varandra. Och kan vi inte det så kan vi inte ha dig boende här. Så enkelt är det. 그렇게 구스타브는 집에서 쫓겨나 기숙학교로 보내지고 다시 4명으로 돌아온 가족. 추운 겨울밤 문을 두드리는 건 당연히 구스타브겠죠. Jag vill prata med Peter. Pappa! Du vækker pigen. Käften. 이 억울함을 표현하고 아버지에게 사실을 알리고 싶은 그는 Pappa! Du skal ikke... Pappa! 막무가내로 소리를 지르지만 안내에 의해 제지당합니다. Du bor her ikke mere. 구스타브를 매정하게 내쳐버리고 Du skal gå nu. 아무 일 없다는 듯 다시 전과 같은 삶을 이어가려고 하던 어느 날 Det var en jägare som hittade honom. 구스타브의 시신이 숲속에서 발견된 거죠. De tror att han har legat där i några månader sen snön föll. Sen så... Förmodligen så har han frusit ihjäl. Han kanske blev trött och ville... Han kanske bara ville vila, jag vet inte. 어디에도 말 못할 죄책감에 흐느끼는 안느. 넋이 나가버린 남편의 뒤에 안느는 Der var ikke noget, der var din skyld. 사실을 조심스레 고백하려 합니다. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. 하지만 남편은 그녀의 입에서 나올 말을 절대 들을 수가 없습니다. 사실을 마주한다면 그땐 아내도 잃게 되고 구스타브가 이렇게 된 게 자기 탓이고 또 두 딸은 어떻게 되는 걸까요? 모든 게 망가질 거란 걸 알고 있고 이를 마주할 엄두가 안 나는 겁니다. 다음날 가족은 구스타브의 장례식을 준비하고 이동하면서 영화는 끝이 납니다. 2019년작 퀸 오브 하츠였는데요. 적나라하고 충격적인 내용과는 다르게 너무나 아름답고 햇살 가득한 영상미가 돋보입니다. 중년의 위기를 겪는 한 여자의 욕망을 다루는 영화는 꽤 많은데요. 이렇게 풀어가는 전개와 남편의 예상을 뒤집는 행동이 신선하게 느껴졌습니다. 만약 여러분들이 남편의 입장이라면 어떻게 했을 것 같으신가요? 덴마크 영화 퀸 오브 하츠였습니다.